Ilaga kang sigag mata. Ha? Mura ka og sigag itlog? Og makatag na sa words unsa magigisulti ng pikas or opponent, daog og 100 kamong duha. Sige. Sige taon. Paningkamot yun. Paklubig yun. Aron di kadungog. Okay na? Kadungog ra dok? Di madungog. Nadungog ra? Dili ko kadungog. Sige. Baho kag baba. Ha? Baho kag baba. San katalaba? Sige. Baho kag baba. Unsa? Baho kag baba. Kisay nahalo ka pa? Baho kag baba. Nahalo ka pa? Baho kag baba. Ha? Baho kag baba. Dili maklaro. Baho kag baba. Kusga! Baho kag baba. Sinaulo ka pa? Baho kag baba. Bali. Hinay. Nahalo ka pa. Ana ba na? Baho kag baba. Ha? Baho kag baba. Baho kag mama? Baho kag baba. Ay! Baho kag baba! Yay! Okay, go na? Go? Okay na? Okay na, sige. Lisngag kag ilong. Lisngag kag ilong. Lisngag kag ilong. Gahe kag itlog. Dili. Tingin ko siya. Lisngag kag ilong. Kusa? Lisngag kag ilong. Usa kayo sa inay-inaya! Lisngag kayo imong ilong. Baho kag ha? Lisngag kag ilong. Sa? Lisngag kag ilong. Dako kag hiyog. Inay araw makasawat siya. Lisngag kag ilong. Lisog. Ha? Lisod. Lisog. Lisngag kag ilong. Lisog. Inay. Lisngag kag ilong. Gaya gigayon po no. Ada! Lisngag kag ilong. Leron. Inay ba? Lisngag kag ilong. Leron kag lemon. Lero. Uspas ba? Inay. Kalma. Lisngag kag ilong. Igang kayo. Bas ka? Uspas inay ba? Lisngag kag ilong. Igang kayo. Lisngag kag ilong. Pas! Wala ko di ay. Lisngag kag ilong. Ayaw bro, igang kayo. Sige, word. Next words. Ilaga kang siga og mata. Sige. Ilaga kang sigag mata. Bigatla ka? Ilaga kang sigag mata. Iska. Ilaya. Ha? Ilaga kang sigag mata. Bilangkad ka? Ilaga kang sigag mata. Bilangkad ka sa... Tao ka ba? Ilaga kang sigag mata. Bulaga. Bulaga og... Ilaga kang sigag mata. Bulaga og mata. Ilaga kang sigag mata. Ha? Bulaga kag mata. Ilaga kang sigang mata. Bulaga kag... Bulagaw kag mukanta. Bulagaw kag mukanta. Ilaga kang sigag mata. Gasilaga og... Mata. Gasilaga og mata. Ilaga kang sigag mata. Gasilaga ng mata. Ilaga kang sigag mata. Silaga kag dakog mata. Silaga kag dakog mata. Ilaga kang sigag mata. Kita kong panga. Silaga kag budlat og mata. Ilaga kang sigag mata. Gasilaga. Silaga ba? Ano ba? Ilaga kang sigag mata. Siga kag mata. Wala.
Ilaga kang sigag mata. Sigag mata. Taro nga bubong. Ilaga kang sigag mata. Taro nga pagbukan mo. Gani. Ano bang? Bang, alaba. Ilaga. Silaga. Dili. Ilaga kang sigag mata. Ilaga. Ilaga og mata. Ilaga na kong mata. Ilaga na kong mata. Ilaga kang sigag mata. Ilaga kag sigag mata. Mura kag si Gloria og ilong. Kina, 1, 2, 3, go! Murakag si Gloria Ilong. Ha? Maurak kag Bulol. Murakag Tanong nga. Murakag si Gloria Ilong. Mura ka og sigang itlog? Dili. Tanong nga. Murakag si Gloria Ilong. Mura ang sigarolyas og itlog. Murakag si Gloria Ilong. Ha? Murakag si Gloria Ilong. Mura kag Si Gloria. tanong nga ana. Mura ka og Murakag si Gloria Ilong. mura kag sigulyat og si itlog. Dili. Murakag Kag si Gloria Ilong. mura ka og si Usma. Murakag si Gloria Ilong. Ah, mura kag sigulyat naligog ilog. Wala. Layo. Layo na. Mura Mura kag kag si si Gloria Gloria og og ilong. Ilong. Tigrulak imong kalanon. Sige. Kina, 1, 2, 3, go! Pigrolak imong kalanon. Sige. Pigrolak imong kalanon. Hello, Black Kagilong? Dili. Pigrolak Alam mo yun? imong kalanon. Ha? Pigrolak imong kalanon. On? Pigrolak imong kalanon. Mura kag naog na yun? Dili. Pigrolak imong kalanon. Pigrolak. Ha? Pigrolak imong kalanon. Hello, Black imong alalom? Pigrolak imong kalanon. Pigrolak. Dunlak? Pigrolak. Ha? Pigrolak. Pigrolak. Piligrulak? Karon, sabi na. Pigrolak imong kalanon. Ha? Pigrolak imong kalanon. Yawa ka sa palungon ka na. Hello, Black imong kanon. Ina, katong pirulak. Katong Pigrolak. Didunlak imong ilong. Unsa? Pigrolak. Pigro. Peligro. Pigrolak. Wala peligro ka katak yun? Klaro na yun. Pigrolak. Pig. Pegrolak. Imong Imong kalanon. kalanon. Okay, pigrolak imong kalanon. Palaigit ko sa una. Unsa daw? Palaigit ko sa una. Daot ka guna-una. Palaigit ko sa una. Palaigit ko sa una. Praning ka guna-una. Palaigit ko sa una. Palaigit ko. Sa una. Ni panahubog ko sa una. Dili. Palaigit ko sa una. Iba yung word. Unsa? Palaigit ko sa una. Igit ko sa una. Igit ko sa una. Paladate ko sa una. Palaigit. Unsa?
Palaigit ko sa una. Palaigit ko sa una. Oh. Dito ko na kung tiyan. Ha? Dito ko na kung tiyan. Ha? Dito ko na kung tiyan. Dito ko na kung tiyan. Ha? Dito ko na kung tiyan. Putol Dito gugutin. ko na kung tiyan. Putol gugutin. Dito ko na kung tiyan. Patulong ko sa una. Buyag. Dito kon akong tiyan. Ha? Be. To. Kon. Kon. Akong tiyan. Tiyan. Bito ko lang tiyan. Oh. Gwapo ka pero di ka kabalo mahimasa. Unsa? Gwapo ka pero di ka kabalo Tasa kay mahimasa. ana. Magabuot. Pwede ingon. Gwapo ka pero dili kabalo mahimasa. Lainay-naya. Gusto ka kay ane. Gwapo. Lapok. Wa. Gwapo ka pero di ka kabalo manghimasa. Wapo. Gwa. Pero wapo na baba. Inay-naya ba? Ay kung singka-singkahe. Unsa? Gwapo ka pero di kabalo manghimasa. Lapok kag. Ha? Gan kag na wow. Inay-naya. Gwapo. Lapok. Pistola. Gwapo. Ha? Gwa. Wa. Kapit na. Ha? Well, gwapo ka pero walay himasa. O kana. Pero wag ko inay-naya. Ayaw garaba ba? Wapo. Gwapo. Oh, gwapo ka pero walay kabalo manghimasa. Lisi na baba. Harap kayo. Gwapo. ka pero dili kabalo manghimasa. Gwapo. Gwapo ka pero dili Gwapo. ka. Ka. Oh, pero dili kabalo Oh. ha? Gwapo ka o. Gwapo ka pero dili kabalo manghimasa. Gwapo ka o. Usa. Ay, gwapo ka pero dili kabalo manghimasa. Ginaya lagay. Sige. Gwapo ka. Gwapo ka. Ka. Oh, gwapo ka. Pero Pero. pero di kabalo manghimasa. Ha? Ayaw na kikarabay na inayara. Gwapo ka pero. Ibang lobot ka basa. Di ka kabalo manghimasa. Di ka kabalo manghimasa. Nantangon man ako ng bisaya. Gwapo ka pero. Dili kabalo manghimasa. Tiil. Dili kabalo. Ha? Ang galon ka. Dili. Sa dili. Dili kabalo manghimasa. Dili. Kabalo manghimasa. Ha? Inaya ba? Dili. Dili kabalo. Mang himasa. Sa. Dili ka. Balo. Kabalo. Oh, Kabalo. manghi. Mangihi. Ha? Manghi masa. Dili kabalo mangihi. Di gwapo ka pero di kabalo mangihi. Kapit na. Ha? Wa. Tawa na mo ka mo. Dili kabalo. Kabalo manghi masa. Mang. Di Li. Ha? Liblas. Mang. manghi Hi. masa. Manghi. Himasa. Hima. Di. Gwapo ka pero di kabalo may masa. Pero Ibong lobot ka basa. kabalo manghimasa. Ha?